¿Crees que solo los humanos comen ensaladas? Piénsalo de nuevo. La cuenta regresiva comienza ahora. Número 8. El capibara. Roedor tranquilo junto al agua. Mastican pastos verdes. También comen frutas frescas junto al agua. 7. Loros, picos brillantes y colores vivos. Grandes apetitos por bayas. Comen semillas pequeñas y también vegetales variados. 6. Elefantes, listas de compras gigantes. Se alimentan de frutas maduras, arrancan raíces profundas y devoran hojas verdes. 5. Chimpancés, fanáticos de las frutas. Buscan frutas jugosas, mordisquean hojas y a veces comen vegetales. 4. Tortugas gigantes, lentas y herbívoras, amantes serias de la lechuga. También comen fruta de cactus y otras plantas suculentas. 3. Perezosos, comen principalmente hojas. Se alimentan de hojas lentamente, pero también disfrutan frutas ocasionalmente. 2. Conejos, clásicos fanáticos de vegetales. Les encantan las zanahorias crujientes. Comen verduras frescas y hierbas tiernas del jardín. 1. Gorilas, principalmente herbívoros y poderosos. Se deleitan con tallos fibrosos, comen hojas abundantes y frutas jugosas. ¿Quieres más datos sobre los bocadillos de animales? Dale me gusta y síguenos para otra cuenta regresiva salvaje. Adiós.